Hola, bienvenidos. Hoy os traigo un detergente en crema. Va muy bien para la ropa blanca. También nos sirve para la ropa de color. Es muy potente y sale muy económico. Se necesita vinagre de limpieza, percarbonato, jabón natural, que yo lo tengo en escamas, y 1 litro de agua. Todos los productos los podéis adquirir en el supermercado. Se calienta 1 litro de agua y se retira antes de que empiece a hervir. En este momento la quito del fuego. La mezcla la voy a hacer en un recipiente mayor porque me va a salir gran cantidad de producto. Vierto el litro de agua y utilizando esta medida que es de 250 mililitros, como un vaso de agua de los normales, voy a echar pues una medida o un vaso. Aproximadamente en gramos sería unos 100 gramos. En este caso es jabón en escamas, podéis utilizar jabón Zote, otro tipo de jabón, pero siempre que sea natural. Este jabón tiene muy buen rendimiento, se puede utilizar tanto a mano como a máquina y se disuelve muy bien las escamas en el agua caliente. Se va a ir moviendo hasta que se disuelva todo en el agua. Hay que tener cuidado porque no puede hacer espuma. Este tipo de detergentes caseros no es conveniente hacerlos en robots de cocina, ya que al agitarlos tan rápido en el robot hace espuma y se le va toda la eficacia. Ahora se le añade vinagre de limpieza. Si no tenéis, también podéis utilizar vinagre de manzana. El vinagre es desodorizante. Es un buen producto para utilizarlo en los detergentes o en la limpieza de la cocina en general. Seguimos moviendo y ahora vamos a esperar a que se enfríe antes de echarle el percarbonato. Es importante dejarlo enfriar. Ha pasado un rato, ya lo tenemos frío y fijaros que ha cambiado la textura. Ahora le vamos a añadir el percarbonato. Este producto, que lo podéis comprar en supermercados, es un aditivo al detergente con acción blanqueante. Le voy a añadir 2 cucharadas, aproximadamente unos 35 gramos o 40 gramos. Esto va a hacer que el producto final, el detergente final, se espese y quede bastante denso y en forma de crema. El detergente que vamos a obtener nos va a dejar una ropa muy blanca. También nos sirve para la ropa de color, para la ropa de deporte, la ropa infantil que está muy manchada, para limpiar cortinas o tapicerías o manteles, para la ropa de cama, servilletas, alfombras, para todo tipo de tejido. Lo vamos a ir moviendo de vez en cuando y al cabo de 1 hora se nos queda así con este aspecto de crema. Este detergente cunde muchísimo y tiene un rendimiento muy alto. Lo voy a echar en este recipiente, lo voy a guardar en un armario y lo voy a utilizar en la lavadora con un par de cucharadas o 3 en cada lavado. Pues al final he obtenido 2 recipientes llenos como este. Este detergente para ropa blanca deja las prendas suaves y además con un olor muy rico. También nos sirve para la ropa de color y para las manchas de vino, de zumo de fruta, de café, de té. Es muy eficaz. Espero que os guste la receta, que os suscribáis al canal, que le deis a la campanita para recibir notificaciones y nos vemos en el próximo. ¡Chao!